Bru News YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no ang siring choungmo kautma khe bo sei. Chung joto pho no nai ye nuh ha, tini si pho no si ha, Tripura wo buskang gbangba luh ya MP election ong nai. Bo MP election wo chung Bru rao pho second largest population sei. Himba je jat party yo pho chini Bru tongmo sroh party sei. Chini Bru tong yama party kroi ong ye tongmo chung joto pho no si ou. Himba are phi pho tini jora wo chini Bru no party yo MP bahchanaima ni ba panda wo keha pho seat rinai kroi, keha pho ticket rinai kroi ong ye tong baoh ye, Rajen Reang, bung khe Gosiram Paran sei, Dosda RD Block, Kanchanpur Sub Division, North Tripura, akhe bini party ni mmung khe CPIM sei. Himba bung no MP bahchanaima ni ba panda wo ticket ri ya ha. Are ba panda wo Rajen le sbo phi, Rajen Reang le, taoh wo bung kau samo lam samo chung skangther wo khnalaigra na. Boro thaini kau sa chung ou. As a Bru, ang Bru hisabe yo, sale kha bahcha no ma tongphi ou, sasa no khathung khe ma tongphi ou. Tma hing khe, taoh wo bortoman government state yo, brao Bru rao no ja importance ri yangmo chung rao. MLA tong ou. Kintu bung no kuno guruttopurno pod wo ri yagmo nuh ya. Khe second time ha MLA, arpho ri ya. Tre tre zaga pho no kuno importance ri yagmo nuh ya. Kma karon no ha le si ya, abo to brao no si nai. Ar khe chung nuh ou. Khe chini party, ang no Bru hisabe yo, hing ye Bru ong nai ar khe le ong ya ong nai nischoi. Are pho Bru pho ro second majority hisabe tong ou, ebong bo purbo Assam no Bru ni songkha pho kom ya. Hing khe ang pho no party yo bkha ri ye no, jonogon bai nisartho babe ang nijen sartho no steh khe nuh ye, jonogon ni sartho no ktor khe nuh ye no samung tangmo nuh ye no chini party pho no ang no candidate no nai bai hing ye thir khe ha. Khe party ni kau to ang obossoi ang ma khna ou, chini rule wo tong bai ye party ni. Abo hisabe jokhon siddhanto khe ha, ang pho no abo no mani la ha. Ebong abo dei khe no bo purbo Assam ni jara voters, houhgra zagra, takhu mkhu, hano phaiyong brao thing pho ang asa khe no bahcha ja ha. Nischoi chini joto voter rao kaham khe choung ye, nai ye, vote ri nai hing ye ang asa ma khe ou. Vote paipai ye chung jodi Delhi yo thanngmai khe, Delhi yo pho kau sanaima chini Bru ni baoh ye pho, Bru sara pho, elaka ni baoh ye development brekhe khe nai abo rao sanaima sujuk mai nai, abo pho no sa nai. Hing khe bises khe chini Bru ni baoh to obossoi se ma sa nai. Chini Bru ni to taoh pho PTG hisabe yo tongba, chung no uklau klái thanng nai jati hisabe yo nischoi kauthai le bara ma sa nai. Are hing no ang ma chung, bo no chung samung tangnai nang nai. Are mi phai di, joto phai ye nangkhruh phai di hing ye ang joto no kabo. Hei, taoh wo chung joto naipai ye thanng ha, taoh wo kutai khuihthu ye kau sa thanng nai, taoh wo chini Bru ni MP hing ye taoh wo candidate mainaiha bung khe, bini mmung khe Rajendra Reang sei. Chung taiphuh, ang taiphuh pho no sa ye thanng ha, taoh wo bung MP election ba panda wo jai ong ye tong ou. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, tini chung je ja party yo pho no tong khna. Tini chung je ja party yo tong pho chini Bru ni ham panda mai nai, chini Bru no ktor ya nai phuh le being le lo se ka se ye, lo se ka pheih khuinang thanng ou, kadol ye se, kadol le khaoh ye se tini yo muhpeh mai yagma khe se chung no le thungpheih ye tong ou. Are ong mi, nrao choungnai, ang bo kau sa khe ang no CPIM ching rang ri yag mi, rang ma chá mi hing ye nrao ano choungphi nai. Je nrao choungmo, nrao ano aini sahka hamya choungnai khe bo choung di, kaham choungnai khe bo choung di. Himba ang le rang ma chá baoh sa tong kau ya, ang Bru ong baoh ye, Bru baithang ong baoh ye, tini yo ben jati chini sahka wo naikhlai nuh ya ongmo no, tini chung pho si ya nai nang ou, chung pho kau baha lam baha tongnai nang ou, ongmo tate wo se tini yo ang Bru ongmo dei yo, tini yo bung ang bai sninglai ya hing pho ang bo tini bini panda wo ang kau sa ye tong ou. Tini chung nai nai ha sing khe, ang nijer pho RSS student sei, himba BJP yo pho chung nai nai ha sing khe, achu Pramod Reang chung joto sipai ye tong ou, bung pho MLA wai ni chá ha. Himba bung no jora pho Tripura wo brouh gbangma ong ye tongnaima ni bsing yo bung no pho chance rimai ou. BJP yo pho kono bung no chance ri ya, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. IPFT yo pho chung nai ha sing khe chini Achu Prem Kumar Reang bung IPFT ni president sei, himba bung no pho ticket ri ya, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Ong sing khe Congress wo pho nai nai di, chini Bru gbangma tong ou, ri ya. Abo dei yo no Tripura Motha wo pho chung nai nai sing khe nuh ou, chini bromnang Sir Philip Kumar Reang bung pho no tong ou, himba bung no pho no bo Tripura Motha ni dei khe pho no ri ya. Are ong tong ba ye, taoh wo, CPIM ni dei yo khe se tini yo chini Bru no candidate ri ye tong ou. Tini yo chung party le je phung tongthouh nai nai ya, Bru ongmo dei, Bru jati ongmo dei, chini Bru ni ba panda wo kauthai pho sa thou, thai ni pho sa thou, Bru ni representative abo no se tini yo chung choice khe lai sna, chung nangkhruhlai sna. Tini je ja party pho chung tong nai ha le, je ja party yo pho tini chini Bru ni sahka le hampanda kroi. Ong ba ye tini bo chini bromnang Sir Rajen Kumar Reang, Rajendra Reang, bung jokhon ni MP kamon chi li, li khe pho thoi ye thanng thou, ja siphai yaphung khaoh tong thou. Are pho Bru ba, tini yo chung bung no ri nai nai sei. Waiha Delhi yo malai thanngmo bai jat phai yaphung khaoh thanng thou. Are pho Bru ba, tini yo chung Bru ongmo dei yo, chini Bru ni representative nangmo ni tate wo tini yo chung, Bru ongmo dei yo, bo achu Rajendra Reang no chung rilai naigra na, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Tini party dei nai nai ha sing khe je ja party pho ongthou kaham no sa nai. Tini tangmai thou tangmai ya thou Bru ongmo no se taoh le chung nai nai ha. Party bai le tong ya, Bru bai se tong ou. Tini soi dei tau dei phung tong thou, samung tangmai ya phung tong thou, kau samai ya jati ni ba panda kauthai pehkhlai mai ya phung ye tong thou. Arpho Bru ni jora wo yak se ye ha sing khe, chini joto ni Bru ba panda sa tini yo, kumthai chu ye ma tongnai sei, khakhoma mai ye ma tongnai sei. Bru rao pho MP tong ou, jora wo le chung yak se ye samar tong ou, sathai tongnai sei, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Tma ong mi sing khe, tini yo Tripura wo chung se second largest population ongphi tong ye, Bru ni minister kroi, MP kroi, khe ong ye tongmo no nuh ha sing khe betha khaphang wo muhtoi klái ou. Are ba panda wo tini je ja party phung tong thou, party no ta nailai sti, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Tini bung, tangmai thou tangmai ya thou, Bru ong ye bahcha ye tong ha sing khe, Bru ni ba panda kauthai le bung pho sanai se. Bru ni ba panda nangmo bung pho si ye tong ou, tangmai ya pho. Are ba panda wo tini yo tai pho ang sa thanng dei, tini jat MP maimo chini thumo siphai ya pho khe, siphai ya khe pho thu tong thou. Arpho Bru ongmo no chung ye se tini, Bru ni khaphang no tui ye se tini yo chung, bo chini achu, Rajendra Reang no, joto MP yo Bru bai thang thang ha ongmo dei, kha thang ha, thui thang ha ongmo dei, bung no rilai naigra na hing ye tini yo nrao joto no sa ye siri phi jam sei. Khakchang ha.